أورد رحمه الله حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: قال الله عز وجل: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه حيث يذكرني، والله لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم يجد ضالته بالفلات، ومن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، وإذا أقبل إلي يمشي أقبلت إليه أهرول. متفق عليه. وهذا لفظ إحدى روايات مسلم، وتقدم شرحه في الباب قبله. وروي في الصحيحين: وأنا معه حين يذكرني بالنون، وفي هذه الرواية حيث بالثاء، وكلاهما صحيح. هذا الحديث مضى شرحه وبيان معناه، لكن ما يتعلق بهذه الترجمة هو الحث على حسن الظن بالله سبحانه وتعالى ورجاء رحمته جل وعلا، وذلك بالمسارعة إلى التوبة إلى الله والإنابة إليه والعمل على التقرب إليه سبحانه وتعالى بفعل الطاعات وتجنب المحرمات والمنهيات. وهذا هو الذي يبين لنا حقيقة الإحسان، يعني إحسان الظن بالله سبحانه وتعالى، الذي يبين لنا حقيقة إحسان الظن بالله، وأن إحسان الظن بالله إنما يكون بفعل الطاعات وفعل ما أوجب، وتجنب ما نهى الله سبحانه وتعالى عنه. أما أن يكون الإنسان سيء العمل سيء الفعال بعيدا عن فعل الواجبات، ثم مع هذه المعاصي المتراكمة والتفريط في جنب الله تبارك وتعالى الدائم يحسن الظن بالله، فهذه أماني لا تجدي شيئا، كما قال الله تعالى: ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجزى به. وعليه فإن المحسن الظن بالله جل وعلا هو الذي يعمل الصالحات ويتجنب المنهيات ويتوب إلى الله سبحانه وتعالى، ومع هذا كله يقوم في قلبه الطمع العظيم في نيل رضوان الله والفوز برحمته والنجاة من سخطه وعقابه، فلا يكون الرجاء إلا مع حسن العمل. Ya, selanjutnya Imam Nawawi rahimahullah ta'ala menyebutkan hadis yang pertama yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Ta'ala berfirman, aku di sisi aku ada pada persangkaan hambaku kepadaku, aku ada pada persangkaan hambaku kepadaku, dan aku bersamanya dimanapun dia menyebutku atau memujiku. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala sungguh lebih senang dengan taubat hambanya dari gembiranya seorang di antara kalian yang menemukan untanya yang hilang di sebuah tempat yang kosong, di sebuah tanah yang kosong. Dan barang siapa yang mendekatkan diri kepadaku satu jengkal, aku akan mendekat kepadanya satu hasta. Dan barang siapa yang mendekatkan diri kepadaku satu hasta, aku akan mendekatkan diri kepadanya satu depa. Dan jika dia datang kepadaku berjalan, aku akan datang kepadanya dengan berlari atau berjalan cepat. Dan dalam Sahihain juga diriwayatkan, dalam riwayat yang lain dengan bunyi wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, ya. Dan aku bersamanya ketika dia berzikir atau menyebut atau memujiku, dengan nun yang tadi dengan tha, di sini hina dan di sana haitsu, dan keduanya adalah riwayat yang sahih. Dan hadis ini telah kita jelaskan sebelumnya kandungannya pada bab sebelum ini, dan poin yang berhubungan dengan bab kita yang sekarang adalah bahwasanya dalam hadis ini terdapat anjuran, ya, dan dorongan untuk husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala, karena Allah Subhanahu wa taala berada pada persangkaan hambanya kepadanya.
Ya, dan husnudzan kepada Allah Subhanahu wa taala ini harus kita lakukan dengan segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan mendekatkan diri kepada beliau, mendekatkan diri kepadanya dengan melakukan ketaatan-ketaatan dan meninggalkan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan hal ini menjelaskan kepada kita tentang hakikat husnudzan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa sebenarnya hakikat husnudzan kepada Allah Subhanahu wa taala? Ya. Husnudzan kepada Allah Subhanahu wa taala itu harus diiringi dengan melakukan ketaatan-ketaatan kepadanya, dengan meninggalkan apa-apa yang Dia larang. Adapun barang siapa yang seenaknya berbuat di dunia, dia juga tidak memenuhi hak-hak Allah Subhanahu wa taala, melanggar aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala, meninggalkan perintah-perintahnya dan melakukan apa yang Dia larang, kemudian dia mengatakan saya husnudzan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka orang yang seperti ini kita katakan dia hanya berangan-angan saja. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang artinya tidak dengan angan-angan kalian, tidak pula angan-angan para ahli kitab. Barang siapa yang berbuat buruk, dia akan mendapatkan ganjarannya. Jadi husnudzan kepada Allah Subhanahu wa taala harus diiringi dengan ketaatan kepadanya. Ditambah di samping kita melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, hati kita tamak dan berusaha untuk mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala dan keselamatan dari hukuman dan nerakanya. Jadi intinya husnudzan kepada Allah Subhanahu wa taala dan harapan kepada Allah Subhanahu wa taala harus diiringi dengan amalan yang baik, tidak sebaliknya.